Horasma dihita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni debatana gabetur jamita di parningotan ari hana naik nitu hatta Yesus di bagasa tikion tarsurak do di ulau ni apostel sada mamukas yan ayat onom sahat tu 10 sada songonom madidok laos disukun akana pumui maibana akanin nama pajongjongom mu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel halai nin nama maduk nasida dang ro dihamui boto taon na manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalom muna do haguguun ni tod di perbadian na songgop tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem doho di sadok Judea doho di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida dungi dihulupi obunima ibana sia jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang akka namadok hamu halak Galilea ahama sajonjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi natar hicat sia labung muna tu banua gijangi narodo ibana suhut songon nani ida muna ibana lao dopak banua gijangi ima saakna donga sah porsiaon di bagasan tu hatta Yesus parningotan ari hana naik ni tu hatta Yesus nasai tapes tahun genuk tahun ima peristiwa napa ngotok kita babua nungasidung be misi ni tu hatta Yesus di Portidion ima misi patuh pahaluaon diakana porsia tu ibana alai atik pe nauk sidung di patuh pa Yesus haluaoni dada nama dok naswadong be kelanjutan ibaratna songo film ngatamak be ceritana dang dope alai narodo pe muse tu hattai laho pasikopon harajaonna demutusi di parningotan hana naik nitu hatta Yesus di tikion adong ma tolu tonana arga si hamulu honota borhat sia turpuk jamitaon dia mai na perjulu hasiholi ma harajaon ni debata donga sahapor siaon didok diturpukon tabe giro nakaning adong suku-sukun sian napungui tu Yesus akanin nama pajongjongom mu masaunari ali Tuhan harajauni di Israel ahama alus ni Yesus dang ro dihamui taon na doho obasna marhite alusi di pabotohon Yesus do pabua ikosikop do mu sejongjong harajauni debata alai tarengok tutikina guru di debata doe songoni matong nang tarengok tu bentuk manang rumang ni harajauni pe dada songon nadi rohani natoropi alamulu mangi huton rohani natoropi naik pajonjongon ni Yesus manian harajaon songon nadi Portibion ima harajaon Israel raya hape dada harajaon si songoni nalaho pajonjongon ni Tuhani alai harajaon na peluahun Portibiodo sian hamagoan alani dosai marhitei dipengok do mulutta asa lam tapauli-uli mangulutta saleleng di Portidion ima marhite nataloas debata mangaraja roha pikiran rodi sadok muluttai aina rodo pemuse tuhattai laho pasikopon harajaon ni debata jadi manang sadihari parmasani di harorona na pedua helihoni dangi narumikok dihita
Alai manang sadihari pei masa, naing matotong dungo akka na porsiai, mangulu songon akka na makasih holi, hasisikop ni harajau ni debata. Ima naking marhiti na mga luas Tuhani, mga rajai roha nang sadok panggulmitan ni ngulutta. Jala roha doho sadok ngulu nani rajaan ni Tuhani, dari damai molo sai uasa kita, manangihon doho mangulahon hata ni Tuhattai. Napaduahon dipaingok do gabe sitidangi ni Kristus mahita. Donga sapor siaon, ada orang sutar hicat tu hatta Yesus tu banua gijang, ditonahod do tu sisian nai. Didok, gabe sitidangi kumahamu di Jerusalem, doho di sadok Judea, doho di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Songon data bigin naking di ai uelwi. Ima tonan itu hani tuaka sisianna. Marhite tonai, rajumot tado, ia hana naik ni Yesus tu banua gijang, gabi hira songon penyerahan tongkat estafet pelayanan doi sian Yesus tu sisianna. Nunga tikina be sisiani, ikko borhak mangulahon ulaon panidangion. Padohan gabe sitidangi kumahamu di Jerusalem, namar lapatan doi, asa makatidakku Yesus di lingkungan na ummet-met. Isarana di Jabu, manang di tongani keluarga. Dungi, padoha di sadok Judea, dohot di Samaria, namar lapatan doi, di lingkungan na ubidang. Isarana di tonga-tongani huta, luat dohot masyarakat. Songonima, panidangioni asa dipuka manang dimulai sia Jabu. Keluarga. Dungi mangerbang mamuse tu lingkungan na bidang sahat rodi sadok luat na di Portibion. Totu molo denggado ulaon panidangioni di tongani Jabu. Laos ido muse gabi panidangion na mangulu tu na humalyang na. Ai buido gabi marisuang poda na hinatahot tu halata asing, molo dangdeng gajumolo akaparangin ni keluarga di tongani Jabu. Jadi songoni manang panidangioni. Iko jumolo ma sian na ummet manang na jumonok. Donga sapor siaon, gabe setidangi ni Kristus. Namar lapatan doi. Mamaritahon barita nauli ni Kristusi. Jalaido tanggung jawab ni huria. Doho tugas ni saluhut halak Kristen marsada-sada. Marhitei ikon gabe jemaat na misioner do ganup halak Kristen. Jemaat na misioner lapatanna sude halak Kristen ikko gabe hapataran manang perpanjangan tangan ni Tuhani lahu makatidakon Yesus Kristus tu sadok humalyangna. Ima marhite nguluna si ganupari. Jadi molo tapes tahun parningotan ari hana naik ni Tuhatta Yesus di bagasa tikion, di pengotido tanggung jawab ni ngulutta. Asa tahatidakon Kristusi di sadok panggulmito ni ngulutta si genopare. Jala taingok ma. Di tanggung jawab ta na makatidakon Kristusi, dak pasobon ni Tuhani holan diri tasabing makatidakoni. Alai songon naido ni turpukodo naking. Jalo muna do hagugon ni todi perbadian na songgop Tuhan. Artina, lehono ni Tuhani do todina todi perbadiai, lahu mengurupi jala patuho kita, gabe sitidangi ni Kristusi. Alani i, tapi lehum masadok ngulutai, gabe sitidangi ni Kristus. Napatuluhon, tonan itu pukot tu hita, paingotok kita, naso portibion tujuan ninguluta. Doka sapor siaon, uju manaik tu hatta Yesus tu banua gijang. Didok suru-suruani do tu akka sisiane.
anggo Jesusi natar hicat siya lebung muna tu banua gijangi, narodo ibana sugut, songon nani idamuna ibana lao dopak banua gijangi. Songon data bikin aking di ayat 10 sadai. Padohani patuduhon, molo tarhicak pe Yesus tu banua gijang. Dada nahola mulak songon itu hatai tu inganan nahian. Alai hana naik ni Jesusi, huhu doi lahu para de inganan dihita akan aporsea. Jalanunga di lubahon Jesusia ni sebelumna. Didok-dok. Nalau doau mengarade inganan dihamu. Songon nabui tajahan non di Yohanes 4 ayat 21 dulu. Jadi molo huhut lahu pada de inganan nya kana porsia do hana naik ni Jesusi marhiti di paingut manguluta. Asa unang lohok berohata di portibion. Alai surguido sambulota. Di baheni unang lalap ala niaka na di portibion. Alai tapakke mangulutai. Lam pajonok dirita tutuhani. Jala taholongi ma nang akadunga tajolma. Lau sido tong na pinengok ni suru-suruani marhiti nama dok. Oh hamu halak Galilea. Ahama sajonjok kamu mamerengi dopak gijang. Artina sotung tarlalap sisiani di bana tarhicat Jesusi. Alai asa borhak musina sida maka tidak ko Jesusi. Asal songonido nang padohani paingot tonguluta. Unang lalap di bain akan alau salpu na di portibio. Alai tak eahi ma arta na suulu salpui ima surgui. Mulu gudang pihak kasih tawonon manang hasusaan na tadupi saliling di portibion. Taingok ma. Di baliknya kasih tawonon manang hasusaani. Nunga di pada di tuhatta Yesus hasonangan diakka na marsihoho di bana. Songonido nang sebalikna. Mululas perohata ala di luas Tuhani ngulutta majalo ragam niakka pasu-pasuna. Alai huhuk mataingot. Asa unang lohot jala lalap rohata diakka pasu-pasu na tajaloi. Asa unang lalap diakka arta na di portibion. Unang lohot rohata di si. Aidang inagabi tujuan ni ngulutta. Alai surguido tujuan ni ngulutta. Syalani i tapakke ma akka dengan bahasa ni Tuhan nasahat di ngulutta. Lahu mengurupi hita asa parjabar muse hita di surgui. Di baheni molo las rohata marningot akka pasu-pasu nauk tajalo siat Tuhani. Ikon lam tabba malasnya rohata molo partohap pita muse di banua gijangi. Amin. Martanyang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Tugu-tugu mangulu nami lahu maka tidak koko. Jala sahot hami parjabar di surgu nauk pinarademi. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin.